Hello guys, this is my first blog of village touring. I am running a village tour and a village survey for next 100 days. Therefore, I am making a videos of 1 minute to show you the scenery and beautiful nature of our village. Hope you enjoy. These are the flowers. ये वैसे फ्लावर्स हैं, खाते तो इन्हें तोरी या सरसों हैं, लेकिन देखने में बहुत खूबसूरत हमारे विलेज का आप सीन देखो. दिस विलेज इज़ वेरी ब्यूटीफुल. मैं आपको बताऊंगा कल. उधर एक नहर है, बहुत ब्यूटीफुल नहर है. मैं कल उधर आपको ले जाऊंगा. फिलहाल आज आप ये देखो. सब्सक्राइब माई चैनल फॉर नेक्स्ट 100 days village tour and much more. Thank you.